Mına bu ev qızılçıq, mına ortadaki duvarları qızılçıq nime çıbıqlarından yapılğan evcik, çetleri de mına tahtadan. Этот полуразваленный домик – один из немногих сохранившихся до депортационных домов крымских татар в селе Уркуста. Здесь родился отец Куртбичи Куртмаметовой. Каждый год она показывает дом гостям, приехавшим на традиционную встречу односельчан. Mına babam rahmetli bu üyde kelip körmek oña qısmet olmadı. Şükür Allaya, balaları, torunları, mına men bu köyde 93-nci senesinden berli mına 29 yıl ola bu köyde yaşağanım. На встречу односельчан уркустинцы приезжают со всего Крыма каждый год. Они собираются в центре села и обязательно читают молитву в память о покойных уроженцах села. Bıltırğına baqqanda, bu yıl adam çoqça toplandı. Yaşlar çoq aramızda, meraqlanalar. İşte, qartbaba-bitaları nerde yaşadı. Dünya öyle kelgen, öyle kete. Mına, balalar, yürüñ evimni körseteyim deycek qartlardan bar yoğı eki qart bar aramızda. Teşkiliy komitetni biraz keñleştirecek olamız. Bazı bir faal yaşlar bar aramızda, olarğa buyuracaq olamız er yıl bu ananeviy körüşüvlerni keçirmege. Старики делятся историями из детства и рассказывают, каким было село до депортации. Men doğma bu köylüm. Şimdi men doğğan ev yoq, oba tura. Anda Urkustada 1200 dane semya olğan. 1200 dane. Qırımda büyük köylerniñ bir tanesi bu olğan. A birde cuma cami bar edi, a birde mezarlıq bar edi, a bir yerde de selsovet bar edi. Aşağısı magazin, tepesi selsovet. Bu tarafta klub, bu mektep. Mına bu mektepniñ direktorı menim babamnıñ tatasınıñ oğlu Ümer oca olğan. Ümer oca 31-nci yılı Moskvaya barıp istoriya fakültetini bitirgen, 33-nci yılı barıp matematika, fizika fakültetini bitirgen. Mına bu mektepte ocalıq yapqan. Men keldim tatama mında köydeşlerimizi körmeye, mında anam, babam episi mında edi. Ana babam evi saqlanmadı je, bomba, bomba, bombalar tüşip ketti. После выселения крымских татар в село привезли новоселов из разных областей Союза. Село переименовали в Передовое. В годы массового возвращения крымских татар в Крым в Уркуста было сложно обосноваться. Близкое к Акъяру село было закрытой зоной. Но некоторые выходцы все-таки смогли поселиться на родине своих предков. Сейчас здесь проживает около 20 крымско-татарских семей. Eñ tatlı köyüm bu Urkusta. Men temelimnen mında yaşayım. Beş balam da Sevastopolde yaşay. Er Allanıñ künü ah degende balalarım yanıma ola. В 2009 году уркустинцы установили памятный камень в центре села. Теперь в планах у них отремонтировать памятник. Кроме того, много лет выходцы из Уркуста работают над тем, чтобы на въезде в село был установлен указатель с историческим названием.